por aquí tenemos esta RAM 1500 que tiene un ruidito al momento de ir avanzando o frenando. Vamos a revisar el juego que tiene aquí la llanta. Ya lo levantamos y ven. Vean ese movimiento que tiene. Le movemos arriba y a los lados. Tiene bastante juego. Y vamos a revisar aquí que los bujes de las horquillas, vean cómo se mueve ahí hacia los lados. Pero también tenemos juego en el valero. Aquí de este lado lleva el valero. Cuando se escucha así como un ruidito, como si trajeras arenilla, como si estuviera raspando, a veces pareciera que fuera la balata. Ese es el detalle, el valero. A ver si se aprecia ahí mejor. Vean cómo ya tiene juego. Entonces lo que hay que hacer es retirar el valero. Vamos a reemplazarlo, vamos a aflojar la llanta y vamos a hacer el reemplazo de ese valero de la RAM.